nababa a presyo ti Irik apo kasimsem dagiti makakabsat tayo aman nalon. Syempre, nagbabati pa naggatang dati Irik, di ba? Ket nagninamot no ilako da. Tibubakbak ng middleman. Ay sus, apo ay kakaasi pa digiti kakabsat aman nalon kas kumakadati kabsat tayo nga ni Idol Denny. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Arig na makasagit, dagiti manalon, iti Lawag City, Idol Bernard, gapo iti sobra at kinababa, iti presyo, iti Irik. Iti agdama, kumot patag, iti 10 pesos per kilo piman, dagiti kaapit ni Irik, iti panagatan, dagiti middleman, go parang karito'y kalikagong iti gobyerno, ano pa ba iti presyo, iti pag-ascend that dumapay. Iti agdama manarimaan iti harvest season, iti pagay sa mga paset iti Lawag City, yung masisigod met amalako, gabuta masabol met dagiti farmers piman, iti panagpabasa ka iti anak ganang runa, iti papakulehyo. At damit dagiti nagtalon na sandang ilako na tan Idol Bernard sa itong tanda, pero dagit may ilakon itong mabagas ni iti presyo na intong dumteng nga namatay iti presyo iti bagas. Depindas mo iti panyang punas, gapo na makapagbilag Irik, iti nakapag-hapit na sapa Idol Bernard, ngayon tigunadan iti problema na babaunay nga presyo iti Irik, iti agdama, at iti panang babalaw iti gobyerno. Damo ko ito'y sada ka nakaprot, ito'y gastos dago na panagtalon, panagpatandan di agreet, panaggapas, abono, panagkuliklik, kenda tumapay. Itbagada, nalaging dasmig iti apit, Idol Bernard, takaan unang natanggan, nagiti pagay, gapo mangbay na babagyo, dikit nagtumbalay sila tuma, nagkit so gapo na masakit itinaganda, gapo ta arig na sanda na bro pigastos na nagtalon, gapo di sobra una ay kinababa iti presyo ti Irik nga iso ta iti masansan na balikas iti manalon, gapo ta ang buwingiwing da iti dati na baba nga presyo. Ita duma ay Bernard kaya dapat iti ang mula iti mais, tayo na pingaamang ti presyo mais kontra iti Irik, Idol Bernard. Damag pelang manipod mismo iti agrikultura, Idol Dennis Galicio, tata Harden.